Филологияса доктор Павел Фёдорович Лимеровӧс республикаын тӧдӧны унаӧн. Сійӧ этнограф, фольклорист, кыв туялысь, гижысь, журналист, «Арт» журналлы подув пуктысь да шӧр редактор. Зэв тшӧкыда ми, журналистъяс, корлам сійӧс асланым уджтасъясӧ кыдз экспертӧс, коді унатор тӧдӧ и вермӧ ставсӧ тӧлкӧн-ладӧн висьтавны Стефан Пермскийсянь да Иван Куратовсянь олысьясӧдз, демонологиясянь ӧнія поэзия, драматургияӧдз. Талун ми неуна висьталыштам и ас йывсьыс, кыдзи да мыйӧн олӧ ыджыд учёнӧй. Висьталам гусятор. Павел Фёдорович вермис эськӧ лоны и саридзъясті ветлысь корабльлӧн капитанӧн, но ставсӧ сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн. Школа помалӧм бӧрын Павел Лимеров велӧдчис Печораса речнӧй училищеын, сэсся служитіс куим во подлодка вылын Владивостокын. Та бӧрын кӧсйис водзӧ йитны олӧмсӧ саридзкӧд, велӧдчыны Владивостокын капитан либӧ штурман вылӧ. Буретш сэк кадӧ вӧлӧмаӧсь том йӧзлы ыджыд подъёмнӧйяс, 600 шайт. Но Дальневосточнӧй училищеӧ пыртӧдз волӧма гортас. Ёна дыр вӧлі кутшӧмкӧ нелётнӧй погода, мый кутас эг вермы, кык вежон на пукалі гортын. Корни ми Владивостокӧ бӧр коса. А сэсся это, ну, батьлысь босьті деньга, бушлат пасьталі бескозырка. Да муні поступайтны университетӧ. Учӧ, учӧ. Кӧсйи историческӧй факультет вылӧ. Ну, ме муні Игушев дорӧ. Игушев сэки деканӧн вӧліс. Игушев юалӧ: «Тэ коми кывсӧ тӧдан?» А ме дзик нин вунӧді коми кывсӧ, ме всё-таки во 15 нин, наверное, сёрниті коминас. Сьӧкыда, сійӧ шуӧ: «Ну да, вот, Удораысь». Ну, Удораысь, да, ну-ка. А ме заводиті всё-таки национальнӧй школаын велӧдчынысӧ, да, быттьӧкӧ миян став учебникъяс коми вӧлісны. Сійӧ шуӧ: «Лыддьы пытаяс». Ме лыдди кывбурсӧ: «Катша, катша, китш кош, тури помича кор». Вот. Сійӧ: «О, кутшӧм бура тэ лыддьысян». Коми филологияӧ пырӧдчи сідзи. Так что сійӧ мем дзик случайнӧй просто туй вӧліс. Ну, тыдалӧ абу. Ну, тыдалӧ абу. Ну, сідз олӧмыс менӧ веськӧдіс ачыс просто, да, вот, типа, пыртіс татчӧ. Мӧд туйсӧ ме ог тӧд сэсся. Кутшӧм ме штурман бы вӧліс, ог тӧд. Тадзи виччысьтӧмторйысь заводитчис учёнӧйлӧн наука туй. Сыктывкарса канму университет, аспирантура, кыв, литература, история институтын удж. 2001-ӧд, 2007-ӧд воясӧ Павел Фёдорович веськӧдлӧма фольклор юкӧнӧн, а 2021-ӧд воын дорйӧма филология доктор ним вылӧ диссертация. Та кындзи гижӧ туялана уджъяс серти небӧгъяс. Сы ки помысь петісны «Му пуксьӧм», «Мифы, легенды и предания коми», «Иван Куратов да Каллистрат Жаков». Уна гижӧ Перымса Стефан йылысь. Коми йӧзыс на, сэки коми войтырыс эз ло весь. Че коми войтырыс заводитчис Стефан Пермскийсянь. Куратов мыйла? Куратов, сійӧ поэзия заводитчӧ, фактически. Сійӧ сразу ёна ыджыд тшупӧд вылас сійӧ кыптіс. Сійӧ некутшӧм финно-угорскӧй войтырлӧн татшӧмыс абу, кыдз Куратов. Коми кыв вылын Гёте, Гейне, Шиллер, да, быттьӧкӧ сійӧ вуджӧдӧма вӧліс. Куратов сійӧ ыджыд кыр, кытчӧ колӧ кайны коми поэзиялы. Жаков. Ну, «Зырянскӧй Фауст», кыдзи сійӧ шуисны, да, типа «Зырянскӧй Фауст», и ачыс нимсӧ пукті. Сійӧ пыр ноксис коми образование серти. Мед лӧсьӧдны коми школаяс. Коми кыв вылын, во-первых, а во-вторых, мед образованиеыс вӧліс миян, ну, краевӧй. Мед заводитны не грекъяссянь да латиницасянь, а с местности, с местной мифологии, с местных сказок, с местного фольклора, с местной географии, с топонимики, ставсӧ быттьӧкӧ. И вот сійӧс пыртны, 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 мед сійӧ вӧліс аслас родина быттьӧкӧ, да, быттьӧкӧ с родины начать, да, быттьӧкӧ с родиноведения. Сійӧ великӧй мог сылӧн вӧліс. И Жаковӧс ми ог тӧд, ми чайтам, что сійӧ просто гижысь, философ, но сійӧ педагог на вӧліс, зэв ыджыд. Лектор, сійӧ став Россия пасьтала лыддис от Белгорода до Владивостока, лыддис лекцияяс. И йӧзыс чукӧртчылісны сійӧс на руках нести к поезду. в Екатеринбурге, например, с оркестром. Небӧгъяс кындзи учёнӧй йӧзӧдліс нин 250-ысь унджык туялана удж. Нӧшта Павел Фёдорович велӧдӧ университетын, 25 во зільӧ «Арт» журналлӧн шӧр редакторӧн, паныдасьлӧ лыддьысьысьяскӧд, пырӧдчӧ конференцияясӧ. Ме пыр сувта кӧнкӧ 4 часӧн. Зарядка бӧрын там, да, быттьӧкӧ кофе юа и пукся сразу же, кӧнкӧ часов 4:30, 5-ын пукся и часов в 10 сувта бӧр. 6 час кӧнкӧ пукала, наверное, да, быд лун. Ну, быттьӧкӧ татысь сэсся мунан, да, ноксян сэн институтын либӧ редакцияын, быттьӧкӧ, ну, кутшӧмкӧ уджыс пыр эмӧсь, да. Ну, сійӧ административнӧй нин уджыс, а не творческӧй. Медся бура пӧ уджавсьӧ сиктын, сэтчӧ Павел Фёдорович и вуджис овны. Ми ёна дыр корсим места, кӧн позьӧ овмӧдчыны. Ну, карсьыс петны, быттьӧкӧ, дачаяс корсим. Но дача пыдди, дачасӧ ми кӧсйим, ми, кажется, деревня, ми сикт вӧлі всё-таки. И коркӧ татчӧ менӧ вайӧдісны радийщикъяс, Ведерниковкӧд локті. И ме помнита, сійӧ интервьюсӧ босьтіс женщинаыскӧд, да, быттьӧкӧ ме петыся керкасьыс, и чувствуйта, кутшӧм татӧн лӧнь, кутшӧм татӧн шань. Сійӧ ме сельполысь ньӧби керкасӧ, быттьӧкӧ, бывший продуктовый магазин. И вот татӧн, и вот. Сэсся нин вӧлі, сійӧ вӧлі 2007 во. Продукты вӧлі гижӧма, сэн продукты. Ме помнита, ключсӧ меным сетісны кор, ме ыджыд амбарнӧй замок рази быттьӧкӧ, да, и чукӧртчисны йӧз, мужикъяс, локтісны, думаю, чайтісны, мый ме восьті магазин. Мед сельпо лавка лоис мича керкаӧн, коліс, дерт, уна вын пуктыны, но ӧні жыръяса ставыс, мый радейтӧ учёнӧй-этнограф. Шкап улӧсъяс корсисны, позьӧ шуны, республикалӧн быд пельӧсысь. Тайӧ то, ну, важ улӧсъяс, да, сійӧ коктӧм вӧліс, лӧсьӧдім кок, вот сійӧ вот миян сулалӧ. Тайӧ то быттьӧкӧ вӧліс потолок, сдайтім столярка, быттьӧкӧ вӧчисны миянлы пызан, да. Вот тайӧ то важ улӧс тоже, тайӧ, наверно, 102 нин воис. Тайӧ то вот аддзан быттьӧкӧ бочка вӧліс, да, быттьӧкӧ карандыс сулалӧ вӧлі помойкаын, кыдз желтыйын, да, вайим, да, вот. Сійӧ кӧнкӧ тоже 19-ӧд нэм. Миян зэв уна важ коліс. Сундук видзӧда, да, тоже? Сундук, да. Тайӧ то миян соседкалӧн вӧлі сундук. Ме сійӧс кори, сундуксӧ, ну, тайӧ квартираас. Аддзан, миян дедлӧн керкаас кутшӧм вӧліс. Кутшӧм, ну-ка. Сы кузя. Да. Да. Вот это ме. Кодкӧд? Бабушкакӧд, баба. Мавра баб. Тэ то. Сэні то купайкаыс код? Пашкапӧля менам. Пашкапӧля? Да, Пашкапӧля менам, сійӧ нимсӧ сылысь видза. Ну вот, да. Аддзан, сійӧ Петроградын 16-ӧй воын. Служитлӧма, да? Служитлӧма, да. Революциясӧ сэн паныдаліс. Тайӧ ставыс картинаясыс миян мувчужскӧй. Тан шкаф, наверно, вӧліс, но ми сійӧс лӧсьӧдім, аддзан, сійӧс чиститім, ми рисуйтім тайӧс то вот. Ті рисуйтін? Конечно, да. Понимаете, став важ плакаясӧс мыйтакӧ жаль. Вот тайӧ то вот тоже шыбитӧма вӧлі, да? Ну, ведь мича, понимаете, вот тайӧ плакасӧ шыбитӧма. Вот босьтім, вӧчим, лӧсьӧдім, это, и скамейка, да, сійӧ вот зэв бур. А тайӧ то вот Западын сійӧ бы вӧліс ёна дона просто даже. Да, а миян ведь шыблалӧны. Миян шыблалӧны, да. Гортас музейсяма пельӧс лӧсьӧдӧма жӧ, важ эмбурсӧ кыськӧ аддзӧны, ньӧбӧны либӧ козьналӧны налы бур йӧз. Важыс пӧ ёна мича да и ёнджык ӧниясьыс. Кӧть эськӧ керкасӧ ломтӧны ичӧтик котельнӧйӧн, Павел Фёдорович Лимеров тӧдчӧдӧ, мый век кӧсйис, мед керкаас сулаліс ыджыд пач, сійӧ пӧ быттьӧ бергӧдӧ менӧ ичӧт дырйи. Эм сэтшӧм тӧдчана кывтӧдчас: зэв пӧ лӧсьыд мортлы сёрнитны вежӧра морткӧд и весиг чӧв олыштны сыкӧд жӧ. Тайӧ дзик збыль. Ыджыд морткӧд паныдасигӧн век окота кывзыны сійӧс вом паськӧдӧмӧн, сылысь мӧвпъяс да олӧм вылӧ видзӧдлас. А ӧні миян границаыс абу. Ни лингвистическӧй, некутшӧм границаыс. Мир глобализируйтчӧ. И ичӧт войтыръясыс, конечно, кыдзи Жаков шуис, да, что как это волны в море, да, растворятся в огромном море. Тайӧ лёк или бур? Тайӧ неизбежно. Та йылысь сёрнитӧны ёна важӧн, да, вот типа 20-ӧй нэм заводитчигӧн та йылысь тоже сёрниыс нин вӧлісны. Что, да, вот все коми растворятся, там, и всё прочее. Но эг на растворитчӧй, да, быттьӧкӧ и олам. И уна миян интеллектуальнӧй войтырыс петіс коми костысь, да, сійӧ жӧ Жаков, сійӧ жӧ Сорокиныс, да, быттьӧкӧ сійӧ йӧз, да, сійӧ Савин, господи, сійӧ глыба. Тима Вень, Прометей Чисталёв. Вообще просто позьӧ гордитчыны, да, что миян сымында. Ведь если кӧ заводитны перечислять, да, вот типа, сымында, мый там коми войтырысь петіс вот ыджыд йӧзыс, да, быттьӧкӧ ыджыд гижысьясыс, ыджыд, вот быттьӧкӧ некутшӧм финно-угорскӧй войтыркӧд ми огӧ сравнитчӧ весиг, да. Некутшӧм финно-угорскӧй войтырлӧн абу Юшков. Юшков сійӧ зэв ыджыд писатель, зэв ыджыд гижысь. Просто ме ог тӧд сійӧ уровеньыс, допустим, ну, ме верма сравнитны Астафьевкӧд, допустим, да, вот чика. Сійӧ жӧ Тороповыс. Ме ог тӧд сійӧ глыбаяс просто. Некодлӧн сэтшӧмыс абу, сэтшӧм гижысьясыс. Да, ми, конечно, пыртім ассьыным ловыс мировӧй культураӧ, ну, кыдзи водзӧ лоӧ, код тӧдас. Гашкӧ, лоас на ӧти Стефан Пермский кодь, ну, чукӧртас миянӧс и нуӧдас в светлое будущее.